גוט מאָרגן. גוט מאָרגן. ס'עפּעס דאָ נײַעס? הײַנט נישט, מאָרגן. מאָרגן? מאָרגן, מאָרגן. אַ גוטן מאָרגן. אַ גוטן מאָרגן, אַ גוטן מאָרגן. נו, וואָס ביסטו אַזוי אויפֿגערעגט, וואָס? ווײַל איך בין אויפֿגערעגט, כ'בין אויפֿגערעגט. אז מען ליינט היינטיגע צייטן א צייטונג מען זעהט וואס עס טוט זיך אויף די וועלט מוז מען זיין אויפגערעגט. נו ווער הייסט דיך ליינען צייטונג ווער? נו מען מוז דאך אמאל אריינקוקן אין א בלאט צייטונג, כ'בין דאך א מענטש נישט קיין בהמה. ס'דאכט זיך די. איי וויי, היי היי, וויצן וויצן. וואלסט געליינט א צייטונג אזוי ווי איך, וואלסט געזעהן וואס טוט זיך, וואלסטו נישט געהאט אין קאפ צו דיינע נארישע וויצן. כ'ווייס שוין גארנישט וואס ליינען האט מיך שוין אינגאנצן צומישט, שוין, כ'וועל שוין ליינען שפעטער. זעץ דיך אוועק! כ'זעץ שוין. נישט רעדן וועגן געשעפט אויך צו אלדי גוטע יאהר. יאסל'ן האסטו געזעהן? וועלכע יאסל? שוין ער ווייסט שוין גארנישט ווער ס'איז יאסל. יאסל! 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 דער וואס האט געהאט עגמת נפש האט געהאט צו טוען מיט די פאליציי צוליב די וואלוטע, די אויסלענדישע וויזן. אה, דער יאסל זיצט דאך אין די תפיסה. דאס ווייב זיינס האט מיר געזאגט ער איז געפארן צום שוואגער. נו יא, דער שוואגער זיצט דאך אויך דארט. גלייב מיר, אויך צוליב די אייגענע מעשה, וואלוטע, דעוויזן. ניין, מיט דעם איז געווען א קליינע מיספארשטענדעניש, די רעגירונג האט צופעליג געדרוקט די זעלבע באנקנאטן וואס ער. אה, אזא מעשה. נו שוין, נעם דיר אויך א שטיקל צייטונג און ליין אביסל און פארדריי מיר נישט אין קאפ. ליין, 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 ליין! מעגסט ליינען! אינטערעסירסט דיך אמאל מיט פאליטיק? יא. און דו פארשטייסט כאטש וועגן וואס האנדלט זיך? ניין. אה, דאס איז די מעשה, ווייל דו ליינסט נישט קיין צייטונג. כ'קען מיך שווערן אז דו ווייסט אפילו נישט וואס איז דעמאקראטיע און וואס איז דיקטאטור. וואס? דו ווייסט וואס איז דיקטאטור? איך זאל נישט וויסן וואס איז דיקטאטור? כ'בין שוין 20 יאהר נאך דער חתונה. אבער איך פרעג דיך דעם אונטערשיד צווישן דיקטאטור און דעמאקראטיע, דאס ווייסטו? ניין. ערליך דיר געבט צו פארשטיין. דיקטאטור, דאס איז אן ארדענונג אין אזא לאנד ווי די רעגירונג טוט וואס זי וויל און דאס פאלק טאר זיך נישט אריינמישן. דעמאקראטיע איז ווידער אן ארדענונג אין אזא לאנד ווי דאס פאלק מעג זיך יא אריינמישן און די רעגירונג טוט סיי וואס סיי וואס זי וויל. נו יא. פארשטייסט שוין? ניין. אה, ניין, ניין. זיצט און קוקט מיט די טעלבענע אויגן ווי א תם, ניין, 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 ניין. א מענטש דארף זיך אינטערעסירן אביסעלע מיט פאליטיק. די גרעסטע שטראף פאר די מענטשן וואס אינטערעסירן זיך נישט מיט פאליטיק איז דאס וואס ס'ווערן געפירט ביי די נאז פון די וואס אינטערעסירן זיך יא מיט פאליטיק. נו יא. פארשטייסט שוין? ניין. ניין, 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 ניין. איי וואס דא טוט זיך, וואלסט געליינט א צייטונג וואלסט געזעהן וואס טוט זיך אויף די וועלט ווי אזוי מען האנדלט מיט אונז אידן, גלייב מיך ליין הייבט מיר אן אזוי צו קאכן, ווען מען לאזט מיך אריינמישן אביסעלע אין די וועלט פאליטיק וואלט די לאגע אנדערש אויסגעזעהן. נו ווער לאזט דיך נישט ווער? די שפראך, ס'לשון, כ'קען נישט קיין ענגליש, היינט אז מען וויל זיין א פאליטיקער מוז מען קענען ענגליש. הא? ווען איך וואלט געקענט ענגליש אזוי ווי אידיש, ווען איך וואלט געקענט רעדן ענגליש אזוי ס'זאל ביי מיר גיין ווי א מזמור, איך העל אהיים צו רעדן זאל איך נישט בלייבן שטיין אינדערמיט, ס'זאל מיך נישט פארהאקן, כ'זאל קענען זאגן אלס וואס ליגט ביי מיר אנגעלייגט אויפן הארץ. נו וואס וואלסטו געטוהן וואס? וואלט איך אהינגעפארן קיין אמעריקע, איך וואלט אריינגעגאנגען צו דעם סעקרעטאר פון די פאראייניגטע פעלקער, איך וואלט אים געזאגט אויף ענגליש, מיסטער סעקרעטאר זאלט איר וויסן, פע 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 פע. צו דעם דארפסטו קענען ענגליש. אדער ווען מען לאזט מיך עפעס ארויפכאפן אויף א בענקל אין די אידישע רעגירונג. הא. נו וואס וואלסטו געוואלט ווערן וואס? וואלט איך געוואלט ווערן מיניסטער אין ישראל און וואוינען אין אמעריקע. און איך וואלט געוואלט ווערן מיניסטער פון די פינאנצן. פינאנץ מיניסטער. אוי ס'איז נישטא ווער ס'זאל לאכן, ער וואלט געוואלט ווערן מיניסטער פון די פינאנצן דערצו, דו וואלסט געוואלט ווערן מיניסטער מיט דיין קאפ? האסט דעם אמת'ן קאפ פון א מיניסטער. בעט דיך אז דו וואלסט געוואלט ווערן מיניסטער, דער וואס האט שוין געדארפט ווערן, כ'ווייס, וועמען זאל איך דא אנכאפן, לאמיר זאגן פראפעסער איינשטיין. ווער? הערסט, דו ווייסט גארנישט וועם איך מיין נאר, ס'גוט ס'גוט. ווייסט נישט ווער ס'איז איינשטיין? מיסטער מיניסטער, כ'ווייס נישט געלאכט, דו ווייסט נישט ווער ס'איז איינשטיין? האסטו דאך אויך א קאפ, איינשטיין. נו וואס קוקט ער מיך אן מיט די תמ'עוואטע אויגן, נו, איינשטיין, איינשטיין, ער איז דאך געפארן קיין אמעריקע. וואס איז, די קאסע איז נישט געווען בארן אין ארדענונג? וואו? נו וואו, וואו, ער האט דאך שוין איינמאל געמאכט די קינדס אייער. ווער? דער וויינשטיין. וואס פאר א וויינשטיין? נע וויינשטיין ער ווייסט נישט, וויינשטיין האט א געשעפט פון קאנפעקציע. משוגענער, איך רעד דאך גאר וועגן איינשטיין א פראפעסער, א מאטעמאטיקער. נע וואס האט ער געטוען וואס? וואס האט ער געטוען און וואס האט ער געטוען? נע דו ווייסט נישט וואס טוט א מאטעמאטיקער? ער חשבונ'ט, ער רעכנט. נע זאג איך דיך, ר'האט גע'חשבונ'ט נאר ס'האט נישט געשטימט. ס'האט יא געשטימט! נע ס'האט ווייטער געשטימט, אויף וואס האט ער געמוזט אוועק קיין אמעריקע? ער האט דאך נישט געמוזט, ווער זאגט אז ער האט געמוזט, מ'האט דאך אים געברענגט. נו יא, און די פאליציי? ווי קומט פראפעסאר איינשטיין אין די פאליציי? וואס האסטו גלאט צו באליידיגן א מענטש וואס דו קענסט אים אפילו נישט? הינטער די אויגן זאלסטו אויסרעדן אלץ דאס בייז. ווי קומט פראפעסאר איינשטיין אין די פאליציי? אין אוניווערזיטעט! אין אמעריקאנער אוניווערזיטעט האט מען איהם געברענגט. ער האט דאך אויסגעקלערט א נייע טעאריע. קענסט א טעאריע? עפעס א א יונגע א שיינע, ער האט אלעמאל מזל צו ווייבער ער. ווער ווער? דער וויינשטיין. וואס פאר א וויינשטיין? פראפעסאר איינשטיין האט אויסגעקלערט א טעאריע, א טעאריע איז דאך נישט קיין ווייבל, א טעאריע איז דאך נישט קיין מיידל. ווייסט וואס הייסט א טעאריע? איך טו געסן פארשטיין. א טעאריע דאס איז א. נו דו ווייסט נישט וואס איז א טעאריע ווייסטו נישט? א טעאריע דאס איז א א נו ווי זאל איך דיר זאגן נו נו דו ווייסט שוין? האסט מיר דען געזאגט? נו א טעאריע דאס איז א בוך, פראפעסאר איינשטיין האט אפגעשריבן א בוך, און אין דעם בוך האט ער געמאכט אן איבערקערעניש אין די גאנצע וויסנשאפט. אלץ וואס איז פריער געווען אזוי, איז געקומען פראפעסאר איינשטיין און האט איבערגעדרייט און האט געמאכט אזוי. נו זאג איך דיך ער איז געווען א דרייער. וואס פאר א דרייער? אין די וויסנשאפט האט ער באגרינדעט האט ער באשריבן זיין גאנצע טעאריע. נו יא. פארשטייסט שוין? ניין. נו זיץ א מינוט, געוואלד געשריגן, לייג צו דעם קאפ, איך טו באלד גוט צו פארשטיין די גאנצע חכמה פון די גאנצע טעאריע. פראפעסאר איינשטיין האט געזאגט אזוי, אויף די וועלט האט ער געזאגט זענען דא צוויי זאכן, אויף די וועלט איז דא צייט, דו ווייסט וואס הייסט צייט? נו ווי נעם איך אן צו ווייזן צייט? נו ס'איז דא צייט, נו וואס זאל איך טון, אויף די גאנצע וועלט צייט, צייט, כ'האב נישט קיין צייט. וואס האלסטו דיך וואס? כ'האב יא צייט, איז שוין גוט? נו טא זיץ נאך אביסל. וועל איך זיצן! וועל איך זיצן אזוי לאנג ביז דו'סט פארשטיין מיט דיין פארשטאפטן קאפ די גאנצע חכמה פון די גאנצע טעאריע. פראפעסאר איינשטיין האט געזאגט אזוי, אויף די וועלט איז דא צייט, איז פונקט אזוי גוט ווי ס'איז דא צייט, איז דא נאך א זאך, ארט. ארט און צייט, צייט און ארט, איז די דאזיגע צוויי זאכן, זאגט ער, דאס זענען רעלאטיווע באגריפן. ווייסט וואס הייסט רעלאטיוו? נו, א כלל, גיי ווייטער, נו. נו, ווייל מיר איין מענטש אויף דער וועלט וואס עס זאל היינטיגע צייטן נישט וויסן וואס הייסט רעלאטיוו. וועל איך דיר יעצט פארשטיין מיט א משל וועסטו באלד וויסן. רעלאטיוו איז אזוי. למשל, ניין דער משל טויג נישט, באלד, כאפ, כאפ, אה. למשל אז דו האסט זיבן האר אויפן קאפ איז זייער ווייניג. ווי קוקסטו? קוק אויפן קאפ! קוק אויפן משל! אן אויסגעקראכענע משל. אז דו האסט זיבן, זאג איך דיך, אז דו האסט זיבן האר אויפן קאפ איז זייער ווייניג, און אז דו האסט זיבן האר אין די מילך איז זייער אסאך. ער האנדלט דאך נישט מיט קיין מילך. ווער? דער וויינשטיין. איינשטיין! וויל איך דיך דא גוט צו פארשטיין די חכמה פון די טעאריע, א צווייטן משל. למשל זאגט ער אז דו זעצט דיך אוועק נאקעט, מיט א נאקעטן קערפער אויף א הייסן אויוון. כ'לויף שוין, כ'האב שוין נישט מער וואס צו טוהן. אבער כ'געב דיך דא בלויז א משל. זעץ דו דיך אוועק נאקעט אויף א הייסן אויוון, וועל איך דיר געבן א משל. אבער וואס ארט דיך, דו זעצט דיך אוועק נאקעט אויף א הייסן אויוון אויף איין מינוט. אין איין סעקונדע וועל איך יא וועלן. אבער כ'געב דיך דא בלויז א משל, איך מיך היינט לעבן נעמען אז דו וועסט נישט פארשטיין, כ'געב דיך דא בלויז א משל. אז דו זעצט דיך אוועק נאקעט מיט א הייסן אויוון אויף איין מינוט, אויף איין און איינציגע מינוט, דאכט זיך דיר אויס אז די מינוט געדויערט עפעס אייביג, אייביג. אייביג פון די גאנצע וועלט געדויערט די מינוט, און ס'איז דאך נישט קיין וואונדער, דו זיצט דאך מיט א נאקעטן קערפער אויף א הייסן אויוון. און פארקערט זאגט ער, אז ער האלט זאגט ער אויפן שויס א יונג מיידל. און זיין ווייב טשעפעט עס גארנישט. וועמענס ווייב? דעם וויינשטיין. וואס פאר א וויינשטיין? נו, ער האלט דאך זיי אלעמאל אויף די שויס. וועמען? וועמען? נו, זיין קאסירקע, ער האט א געלע קאסירקע, ווען איך קום אריין געשעפט האלט ער זי אויף די שויס. ווער? דער וויינשטיין. איינשטיין! איינשטיין! ער אויך? אה, קום אהער, כ'וועל דיר יעצט פארשטיין א צווייטן משל. איך און מיין הארץ לעבן נעמען צוליב ליבע. שטעל דיך אוועק אט דא, שטעל דיך אויף, אה! ווי ביסטו? דא. און ווי בין איך? אויך דא. אט אזוי, דו ביסט דא און איך בין דא. זעסט אז דו קלערסט אריין ווייסטו וואס דו רעדסט, דו הייבסט שוין אן צו פארשטיין די גאנצע טעאריע. יעצט מאכסט דו צוויי טריט, מאך איין טריט. איין טריט. און נאך א טריט. נאך א טריט. אה, בלייב שטיין. ווי ביסטו יעצט? דא. און ווי בין איך? דארט. אה, דו ביסט דא און איך בין שוין דארט. איינשטיין. און דאס איז די גאנצע חכמה פון די גאנצע טעאריע. נו יא. פארשטייסט שוין? ניין. ווי ביסטו? דא. און ווי בין איך? אויך דא. און ווי זענען אלע מענטשן וואס מען זעט? אלע מענטשן זענען דא. אזוי זאגסטו, און אזוי זאג איך, און אזוי וועט זאגן יעדער מענטש וואס האט אויגן אז אלע זענען דא. קומט אבער צו גיין איין מענטש און זאגט אנדערש. קומט צו גיין פראפעסער וויינשטיין. עס האט שוין מיך אויך צודרייט, ני? קומט צו גיין פראפעסער איינשטיין און זאגט אז רעלאטיוו זעמער דא, אין דער אמת'ן בין איך נישט דא און דו ביסט נישט דא און קיינער איז נישט דא. און איך? ביסט נישט דא! האסט דאך געזאגט אז כ'בין יא דא. ניין, רעלאטיוו ביסטו דא, אין דער אמת'ן ביסטו נישט דא און קיינער נישט דא, ביסט נישט דא! ביסט נישט דא! נו שוין בין איך נישט דא. נו וואס איז דא שווער צו פארשטיין? און דאס הייסט רעלאטיוו. אה, נו כ'בעט דיך זייער. געלויבט צו גאט, פארשטייסט שוין? נאכנישט. וויי מיר, כ'על דיר יעצט געבן נאך א משל, אז דו יעצט נישט וויסן, על איך מאכן פון מיר א תל און פון דיר א תל. נא, דא האסטו טויזנט פראנק. נא דיר טויזנט פראנק. דאס איז דאך פופציג פראנק. איז געלט ווייס ער יא. פופציג פראנק איז ווייניג? כ'האב דיר געגעבן פופצן פראנק. קומט צו גיין דיין ווייב און זאגט אז דו זאלסט איר געבן די פופ. נישט אזוי. ס'קומט צו גיין דיין זון און זאגט אז זאלסט אים געבן פופציג פראנק. ער האט איר געגעבן דיין ווייב פערציג. ער האט מיך צודרייט. כ'ווייס שוין ליידער אויך נישט וואס רעדט ני. כ'וועל דיר באלד געבן לעקציעס בחינם. כ'וועל מיר ארויסרייסן ס'הארץ און פארלירן אין קאפ מיטן שכל מיט אלדינג. גיב אהער ס'געלט, כ'האב נישט קיין כח, גיב אהער ס'געלט, וואס כ'גיי אהיים. הייסט, וואס הייסט זאל דער געבן ס'געלט, ווי אזוי איך בין דאך נישט דא. גיב אהער ס'געלט זאג איך דיר, ביסט דאך יא דא. האסט דאך ערשט די מינוט געזאגט אז איך בין נישט דא. נישט איך האב געזאגט, איינשטיין! ניטא זאל דער איינשטיין אפגעבן דאס געלט. אוי ס'איז מיר נישט גוט, אה אה אה.